Si Doso, kargado. Cavite kami ngayon, Cavite. Yan po si Dos. Yan. Yan po, Junjun Dos. Shoutout kay Esteg, oh, kamador na ngayon, oh. Tiga pa nabingan po yan, oh. Nakakargahan din po si Uno. Yan po si Uno, oh. Pogi. Talagang Jason. Yan po, nakakargahan na rin po, oh. Rosie, shoutout! Eh, ka muna!